Kisigi-sige na. Kapon gani nakabaton sila sang madamo nga reports nga ang nagagwa ko no nga tubig sa gripo, dolamawan ko no mong. That is how they describe it. It's not how I see it. Pero that is how they describe it. And madamo nagapamatuod mga kaakson. Diba sa kanila sa muling mga concern, isa di mga kaakson nagahimo sang tikang, no, may aragid mga way nga ginaplastar man ang lokal nga panguluhan sang sulad sang Bacolod. Check naton dira sa sangguniang panglungsod. Anong pwede tadi mabulig man nga medyo nagaklamor na gid ang pumuluyo regarding sa nga issue sang tubig mga kaakson. Online sa hotline. Joining us sa ito nga pagpangalagad is Councilor Calao Puentevela. Councilor, good morning sa Action John Dri sa Action Radio Bacolod. Mayong aga, Action John, no? Mayong aga sa itong dagbalamatigan sa liwat. Salamat din sa kaiganan. Maka-update kita sa itong pumuloy. Salamat din, Action John. Yes, Councilor, we're talking about water issue. Tinaligad, may ara na nga daan ginaplanong LGU for a water summit to answer or to solve or probably to know ano bala mga dapat imuon regarding sa ginapaabot ng water crisis mangudman sang El Nino. Pero despite sa councilor, isa diri karon nga gina-issue, diri sa Action Radio, we've been receiving complaints nga do hindi kuno nami gid ang kalidad sa tubig nga nagagwa sila gripo or even the Amlig Tubig, isa ka non-government organization, may the same nga concern nga nabaton. Ano di councilor ang aton nga ma-update sa pumuluyo? Well, nag-upload gid ko actually, no, sa sentimento sa aton pamuluyo, and I believe na majority siguro, no, sa aton mga utod sa Bacolod feels the same, no, bisan pa na piktado ang kada isa, no. Kabaluman ka Action John, alin sa pagbuko naman ni Mayor LB, kapila mga kami sa series of meetings. So in fact, ang aton ang pangusod mismo nakatatawag gid sa hearing, no, kung sabihin din pa sa daton sa promoter, nabig ko nilaging testar kung ano ang ilang status, no, as of that time. No? But I feel also this in wala pagid improvement since the time. Kasi last week or 2 weeks ago, no? I think last week, nagpasar man ang sanggunian panglungsod as very similar, no, sa resolution ko ipasar last year. Ipasar sa isa takopod and ginapubahan sa bilog na council. I think wala so, no, tanan gid problema, no, kag ginaulat na ang explanation sa promoter in writing, kag actually bisan sa amon pag meeting ng Liga de Mayor, I think entertain na gani ang idea ang isugudan na ang dialogue, no, with certain group na conditioner nga may interest sa syudad sa Bacolod. No? Formally, may isa ka conditioner nga nag-atag interest ng sulat formal, no, sa ating alkalde. May kopyaman kita being the chairman sa committee on environment and energy and public utilities. Dili nag-fall ang aton tubig. So, amo nang isa ka idea nga gina-entertain ni Mayor nga basic kailan ang muling langit sa laing concessionaire since kung tayo lang, we've been waiting for so long may improvement kaya mo nga balato, no, ang iced tea nila na tubig pag-abri pa lang sila nag-sugod ng sukot, no? May ibang pang areas Action dyan nga short pagid yan, no? Meaning wala pagid supply isang tubig, no? Ang ibang mga areas sa sudad sa Bacolod. Pero Councilor, may sabat na ni sila sa inyo itong request to explain nga ado iced tea nagagwa sa gripo sa mga konsumidor? Well, ang ila explanation as of last year, no, nga ang pipes ko, no, sa doon nakadaan na muna kuno ang ginamat-amat nila ilis, no, isla nila bago, at the same time ginamaintain nila kuno ang iban nga mga deep wells, no, ginahalinan sang tubig or ginagyan. But may araman deep wells nga dugay na way the function
And I think amon yung sa mga rason kay kulang gid, no? I think they have an admission na ginaditer nila na kulang ang supply, no? Sa tubig. That's why I think they had initial talks ng Masiwa with some backwaters so that Bacolod, outside of Bacolod, para masuplayan ng areas, specifically ang mga Pakuling, Mansilingan, Tangom, ng mga areas. But ang mga balatan dan nakadalaan naman sila sulat ng sanggunian pangungsod, and as of today, ginaulat na palang nilang reply. No? Manag-suspend na today. I don't think may kopya na pangalamaton nga naka-reply sila. No? But as soon as may kopya na ipalagot na sa inyo para may baluan man kung kumbinsido ang pumuloy sa explanation sa prime motor. Oh, pero despite sa nino, kay do ka medyo dugay, wala pag sila gali a counselor ka reply. Anong pwede naton mabulig man? Base pwede ta sila ano man ipatawag ta sila kay do dugay na gini isub lang tubig nilang kalidad do hindi gid maayo counselor? Actually last week asan dyan, may mga nagkalatabo lang na wala na doon amon meeting, but initially may meeting kita with the Siwa, no? Rest assured nga wala pa napot ang mga reklamo sa natapan sa medyo ginapaminsan na nag-imbitar ta na no? Apod sa atong alkalde galing gawin na dayon, no? I think habang schedule supposed to be Friday, doon naalang-alang kay doon nagpa Manila kagil na tawag ba siya kumalakan ng si Miguel. But I think kung wala na doon last week, this week, no? Makasuryaman na sa Siwa. But ang prime motor, hindi pala ito, paano ko na ito, I think nakamit kami, nakasuryaman, natawagan ko sila. I think that was Friday, yung man last week, no? Mm. Or Thursday last week. Oo. Kaya gintalabot ko ang concern sa puluyo na dapat yun na sabton nila kay damo gid ang complaint, damo ang reklamo, and even sa mga panglusod has already requested for them to reply in writing, no? So rest assured nga ang promoter na palabutan ko na ang Masiwa next ang ating suryawan na atin dyan. Oo. Kay at least maara black counselor nga konsuelo or mahimbalon aton nga publiko kung ano gid man ang nagakatabo regarding sirin labi na do may ara di bla planong LGU nga magpatigayon sang water summit mao ginapaabot naton ining El Nino bla apektado na naman ning aton nga water supply mom. Yes, we are expecting na maproblema pag action dyan, no? Munang preparahan natin as early as now kabalumantang biskan wala pa El Nino nagka-problema na sa water shortage. No? Umabot pagid ng El Nino, the more reason naging basi makulangan naging ang supply ito sa tubig. No? That's why we will be having that summit soon. I hope makatambong man kamo, makabulig pagpalabot sa aton ng mga solusyon in kaso sa sudad sa Bacolod. Sige. Anyway, Councilor, what's our appeal, reminders, ano mensahe mo sa pumuloy labi na sa konsumidor sang prime water Basiwa diri sa syudad sang Bacolod? Yes, nakamit naman kita, no, sa prime water para mapalabot ang concern sa aton pumuluyo last week, no? Tuesday. I'm sure may nagpapamating at Basiwa. We will Action Hotline. Na utod ang linya sang telepono with the Councilor Calao Puentevel and the last and final message sa pumuluyo sang sulad sang Bacolod. Balikan ta lang sa mga kaaksyon kamera sa sang apelasyon, no, sa taga-sudad and sa mga taga-Basiwa, no, kay may session sila. I don't know if anong ululat to, no. Councilor, again, you are expecting, no, the reply from Basiwa for today? We will be having our session today. We hope nga makabaton na kita sa reply from Basiwa per motor, no? But on record, ang atong pumuluyo at least kabalo as of Thursday last week na
Las 9:10 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Ano gid ang linya no with Councilor Calao ara na kayo sa last pero gaanta na sa opportunity to say bye-bye or to bid some parting words sa ton nga mga tagpalamiti no magka-action. Anyway, at least importante bla may update development kita on the water system or water supply diri sa Bacolod City. Kuno gid mamaka-action ang sitwasyon sinidri. Again, Councilor, pasensya gid nagautod ato linya. What's the final, Councilor? Yeah, pasensya gid action dyan, ha, kakadula kita sa iri. Anyway, sa aton bumuluyo, no, on record, this kabaluang tanan, we share the same sentiment, mabatsagan tagid podman sa inyo. As of last week, no, Thursday mismo, nakapalabot na kita sa prime water, kaya dapat ito seriously nila, i-put on writing ang request sa mga panglusod for an explanation, no? Kung wala gid ga-improve, no? Ang ilang performance kag ang iced tea lang ang kolor nga tubig kung pwede nila man ma-explicar, no? At the same time, palabot naman sa Basiwa, we expect also, no? Anytime today, kay tungod session date natin today, basi may reply man na palabot na siya sa mga pagkakabaluman ko mo kung ano ang ilang explanation kag kung kumbinsido man ka mo no, sa ilang mga rason. Councilor, thank you so much gid dalin diri sa Action Radio Bacolod maayong aga. Salamat kami na mo action dyan, no? More power sa imo sa programa kag kabay pa, no? Masolusyonan dani, mapakita ang solusyon. Salamat yun. Thank you so much. Action Hotline. 2006. Going double ID.